Vise-Ministru Interiór dezafia Polísia Nasionál Timor-Leste atu hatudu asaun pozitivu ruma liuhusi Asosiasaun PNTL ne'ebé iha ona. Asuntu ne'e hato'o husi Vise-Ministru Interiór António Armindo iha lansamentu Asosiasaun Samurai PNTL iha Sentru Formasaun Akademia Polísia Comoro. António Armindo husu Asosiasaun Samurai PNTL atu fahe tutan matenek ne'ebé sira hetan ona ba membru PNTL sira seluk. Ha'u dezafia ita-boot sira atu durante mandatu bele halo netik buat asaun pozitivu através de programa Asosiasaun Samurai. Liu fahe matenek ba ema sira ne'ebé maka presiza, liuliu ba ita-nia membru PNTL sira ne'ebé presiza iha koñesimentu di'ak liu ba iha ita-nia polísia komunitária. Hodi ne'e, kontinua buka oportunidade para aprende, buka oportunidade para apoiu, i hetan apoiu másimu husi Ministériu do Interiór. No ikus, ha'u lakohi barak, tanba oras dukur ona, i ha'u hakarak lori governu nia naran, ministériu nia naran, obrigadu barak ba embaixadór foun ba Timor-Leste, no mós ajénsia seluk ne'ebé maka kontinua fó apoiu ba PNTL. Hanesan ita hatene katak sein ita-boot sira-nia apoiu maka ami PNTL. Aleinde ne'e, Vise-Ministru Interiór mós agradese ba Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, UNDP, no parte hotu ne'ebé durante ne'e ho vontade tomak ajuda instituisaun PNTL dezenvolve an sai di'ak liután. Reportajen Celeste de Jesus, Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.